bojor porjonto dhyan sadhona gocche, se jaga nangan olode Urubella. Jin bortomane Brahmajogi hoi, jiyen tumi Buddho Gayat sele debagoi, ikkine Dungissori pahar hon siyen. Sot ekhono porjonto se Buddhor Siddhartho murtibo baneye age. Te se uddije jar. Jade jade podor moddhe Joso Sreshti putro, Sreshti putro Joso Stobir name ekko te jubogore lagot peye. Toile elak. Tarayo, tara ta dega degi, tarayo bhikkhu dhormo grohon gurilak. Ehi bhikkhu hone hoi tarare bhikkhu banelo. Dhormo desona dinedi tara bekkun 55 jon, tara somajje bondhu, tara bekkun orohotto margo lab gocchon. Prithibir moddhe sokkene naki Buddho soho 61 jon orohot bhikkhu utponno oyon. Ei 61 jon orohot bhikkhu loi Buddho ei songho protistha gocche. Buddho hi hoye? Sarata bhikkhave sarikhaṃ bahujana hitaya bahujana sitaya attaya hitaya sukhaya deva manussānaṃ. Ma ekena de agamittha desita dhamma bhikkhave adi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosana kalyāṇaṃ satthaṃ sabbajjanaṃ kevala paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakaseta. Buddho ei desonagan tarare di. Hotte he bhikkhugon, tumi dige dige dhormo prochar goro. Dijon ek potedi no jeyo. Ekjon ek potedi jeinei je tumi dhormo prochar goro. Je dhormogan adide kolyan, moddhe kolyan, ontime kolyan. Suruteyo kolyan, moddheyo kolyan, seseyo kolyan. Amar Buddho dhormogan. Ei dhoronor dhormo prochar goro. Sei poripunno porisuddho brahmacharya palon goro. Ei upodesan dinedi Bhogoban Buddho sei Urubela mukkedi jiyegoi Kappachika name ekkan bon elo. Jidara Kappachika bon hoi. Ei sei bonor moddhe Buddho jokkene obosthan gorer, ei sokkene 30 jon rajputro tara jiyonde hudu picnic gora, bonobujon ha. 30 jon rajputro. Tarar moddhe naki 29 jonottun mok elo, ekjonottun mok nei. Orthat jibe bego sigon bebo tattun mok nei. Tara hi gocchon? Jibettun mok nei tara bego sigon bebo tatte ekko mile tara bara guri nejeyon. Jehetu tara picnic gora jeyon, bonobojon ha jeyon, anando phutti guribakkoi. Ei sigun jene se jaro bidire jongolor moddhe tara mod bang hoito heyon, jehetu rajputro, naj gan gocchon, anando phutti gocchon, bekkun klanto onei ghum jeyon. Se sujuge je milebo tara nejeyon bara guri, se mileboi tarar je somosto aboron adi elo, sonar rubo ja kichu elo tarar moddhe bekkani loi budi guri te dei, milebo dei jeyegoi. Ei se milebore toga jeyonde tara, mane rajputro gune. Joga lap peyonde Buddho gaccho tole buji age. He sromon hodonde, indi ikko mile jade dekkon ni hono. Mane Buddhottun pijor gottonde tara. Buddho hotte, he rajputrogon, milebore toganagan gom obo, nahi nijore toganagan gom obo? Buddho hoyede. Milebore togenei je somoyan nosto goror, se somoyan jodi nijore togele, sen gom no obo ne? Enik guri Buddho hoye. Sen honar loge loge tarattun dhormo sokku utponno oye. Jehetu otide tara Ponchosil palon gocchon naki, se 30 jon rajputro. Ei sot Buddho tarare dhormo desona dinedi dano hoda, silo hoda, bhabona hoda, sorgor sugor hoda, kamo sugor durgoti hoda. Eibabe Buddho tarare dhormo desona dinedi tara se 30 jon rajputro sroda, bego toledi srotapotti, bego uguredi onagami margo phol tara lab gocchon. 30 jon.